Dziwe Online TV. Takulandirani pa Dziwe Online TV. Mwaswera bwanji kwina kulikonse kumene inu muli? Kudziwa bwino, should we say kuti you are also behind mwina makalata amene amatuluka kuchokera kukatolikako? Ayi, olo pang'ono. Ndipo ilo makalata aja, ndipo zikhoza kukhala kuti mwina uli kucheza ndi ansembe lero, mawa mchecho kupeza kuti ansembe aja kuwerenga kalata. Timacheza nawo dzulo, sanandiuze. Mpingo wa Katolika ndiwodabwisa kwambiri. Palibe amene, even amene amalemba makalata aja, si ine, sindimaziwa amalemba nthawi yanji. Ansembe, mabishopu ndimacheza nawo zoona, ambiriso ndimacheza nawo, koma zokuti chikalata alemba Mukulankhula moona mtima zimene mukunena? 100%, 100%. Mulungu ali kumwamba. Mpingo wa Katolika lino uli ndi dongosolo kwambiri. Zimene zija ineyo sizindikhuza, koma ndimakaona mchechi muja kuti akuwerenga nthawi imene ineyo mukudziwa za kalata, pamenenso ine ndimadziwa. Chimodzimodzi ya mpingo ukamasankha bishop, timangodziwa nthawi chamene kuti wakuti amusankha bishop, koma kumakhala kuti process yayitali pamene palibe amene akudziwa chinsisi. Mpingo wa Katolika zinthu za confidential zimakhala confidential. Simuzaonapo kuti cha confidential cha mpingo wa Katolika chatuluka. Inu munaonapo chatuluka cha confidential? Confidential ndi confidential umene uja, ndi imene imakhala highly confidential. Kalata ija ayiyendesa mu dziko lonse, kuyambira ku Chikwawa mpaka Kukalonga, tonsefe sitikuziwa. Sipanga leak? Ayi. Imangodziwika tsiku limene akuliwerenga Sunday m'mipingo. Mamawa ndi pamene sopano timadziwa kuti mabishop alemba kalata. Nde zambiri za mwa zomwe mumagawana ndi anthu zokhudza chitukuko cha moyo wawo zimakhala based on theory. Do you find that easily adaptable kwa anthu monga mmene kulili ku Malawi kunoko? Yeah, ndakhala ndikukamba monga last week komanso sabata ino, ndikumapanga timati ma Rise and Shine webinars. Penapo nakamba za kuti munthu angazitukule bwanji, personal success. Penapo nazakamba za utsogoleri. Ndimaphatikiza nthawi zonse, ndimaphatikiza theory ndi practical kuzera mu ma examples. Ndimapereka ma examples a zimene ena apanga komanso zina zimene ineyo ndapanga, chifukwa ineyo ndapanga zinthu zambiri. Zimene zimandikanika kwambiri ndi za masewero, sports, koma utsogoleri, mabizinesi, kuyendesa makampani, chani, ndiye ndili ndi experience yambiri yokuti ndimatha kugawana ndi anthu ena. Ndiye ndimaphatikiza theory ndi practical zonse. Do you agree kuti za mkalasi ndi zina zimene mmaphunzira ku Poly, kaya ndikuti PhD ndi zina, koma mukabwera pa ground ndi nkhani ina? Do you agree I with that? agree, I agree very much, because in fact monga klasi mwathu engineer tili ndi forum, ndi nthawi zambiri timazaseka kuti akuti kuti information imene taphunzira engineering ku Poly ija, ndi how much of it are we using on the ground? Ambiri amazanena kuti not more than 10%. Maformula tinaphunzira, maformula ovuta kwambiri. Ine formula imene ndinagwisapo zaka 5 zatha sindikumbukira. So zambiri ndizokuti tsopano zili on the ground, chifukwa chake amazanena kuti waphunzira ma university, wamaliza, pano wafika ku ground. Tsopano imene munena ndi amene amati university of life, umoyo pa Uzileno ground life yeniyeni. Ndi university so kumene. Chifukwa chake anthu ena muona kuti alibe degree koma ali ndi nzeru, kuthekera kuposa oti ali ndi PhD. Inu zimaoneka, zimachitika. Inu muli pati? Ine Muli pati? Ndikuyesera kuti ndichoke. Ndakhala ndinali ku university, ma universities, ma degree ndamaliza msanga 27. Ndamaliza, nayamba University of Life kuphunzira ndithu. Sinapange graduate, koma ndikuphunzira university ya pa ground. Ndakhala ndikuphunzira ndili zaka 27, pano 46, ndiye kuti kwatsala pang'ono ikhale 20 years. Graduation sindizowa ibwera liti, koma ndikuphunzirabe, ndili mkalasi. Muli university ya pa ground. Ya pa ground. Mutathana ndi yawo. Ehe. We'll come back to that. Right, thank you. Komano you have made many statements in the public zokhudza imfa ya Dr. Saulus Chilima, yemwe anali wachiwiriso kwa mtsogoleri wa dziko lino. How close were you to Dr. Saulus Chilima? I was very, very close, especially from 2010 and especially 2011. He included me to Airtel. Anali bwana wanga, ananditenga kuchokera ku Maswitch kubwera ku Airtel. Ndinali IT director, iwo anali bwana wanga ngati managing director kapena CEO wa Airtel. Ndiye nthawi ija ubale wathu unali mwina patatu kapena panayi. Woyamba kuti anali bwana wanga ku office, chifukwa kuti ndimapanga report kwa iwo, timagwira ntchito limodzi daily. Komanso nthawi yomwe ija ndi pamene 2011 anapanga register kuti apange PhD ndi Bolton University ya ku UK. Ndi university ija imagwira ntchito limodzi ndi MIM yathu ya kulilongwe kuno. Ndiye MIM ija, nthawi yomweyo anati andisankha kuti ndikhale mmodzi mwa ma local supervisors ana school ya PhD. Ndiye mwa coincidence anandipasa ana school atatu, Dr Peter Matipwiri, Dr Paul Kulemeka ndi Dr Saulos Klaus Chilima. So atatuwa ineyo ndimathandiza pa PhD ngati local supervisor. Zinachitika almost same time by coincidence. Ndiye mmapanga supervise bwana wanu? Iye ndi kuntchito amandipanga supervise, kusukulu ndimapanga supervise, koma timasintha ndithu mipando bwinobwino. Ndipo nthawi zina would joke kuti, "Ah, iwe usapange zimenezo." Ndine bwana wako. Ndine bwana wako, yeah. Koma no, we were able to separate bwinobwino. Thirdly, mwakambapo ubale uwiri. Yes, wachitatu ndi wakumpingo sopano, ku Katolika, chifukwa timapemphera mpingo umodzi, komanso tinali parish imodzi ya pa St Patrick's Parish. Ndiye kumene kuja timakumana masiku almost every day, because nzanga uja amapita ku church every day, every day, Monday mpaka Sunday. Ine pena ndimaphonya, ndisaname kuti ndimapita daily, iyayi, mwina katatu kanayi, ndimayesera, koma iwowo sajomba amenecha. Kumbali ya ndale, how close were you? Kundale, mbali ya ndale, choti anali mzanga komanso amandipanga mentor. Akuchoka ku Airtel napempha kuti akulowa ndale, napempha kuti ndifuna nese nzakhale CEO, MD, bwanji muzindipanga mentor? Ndiye tinagwirizana kuti every month tizikumana mu office mwawo. Ndiye ndimapita ku office mwawo every month. Ndiye ndikamapita imakhala general catch up, one hour, nthawi zina 30 minutes. Timakamba za ineyo kuti ndizakhale MD, which I achieved later. Timakamba za iwo, timakamba za ndale. We kept talking about politics. Even asanayambe chipani, akuganiza kuti ayambe UTM, anandifunsa, "Ndifuna ndiyambe chipani, kuganiza bwanji?" Ndiye we talk. Oro akulo asanalowe mboma anandiuza kuti ndifuna ndikakhale vice president. In fact, imene sikutinso amandipemphaso, amandifunsa iye, anati apanga zonse atayanja kale. Koma I was one of the people that at least I was lucky to know in advance and koma nasunga kati chinsinsi. So Anandifunsa kale. you were able to share china chilichonse pa nkhani zokhuzana ndi ndale? Zambiri, ndiyene kuti zambiri, zambiri kwambiri, because ngati anandiuza inali January, anandiuza a month or two asanapite kukapanga ma nomination ndi Peter Mutharika, anandifunsa, "Umaziwa kusunga chinsinsi?" I said, "Yes." "Ndukayima ndipita." I said, "Are you sure?" I said, "Yeah." And it was one of the heavy secrets that I've had to keep. Even my wife didn't know mpaka anakapereka ma papers aja. So I was humbled, and then munthu akauza chinsinsi chachikulu chimakupasa, umayamba sopano kukula, umayamba kudziwa kuti ndiye kuti sindingaphonyenso, iya, sindingaulule. So at that Muli level. ndi zinsinsi zambiri pandale, osati zina, komano zinsinsi zambiri pandale zimene mwina late Dr Saulos Chilima anapangako share kwa inu ngati nzawo. Sindiziwa ngati nzambiri, koma tinene kuti timacheza kwambiri. Ndithu ndimapasa advice nthawi zina. Nthawi zina kumakhala kuti mwina anthu kunja kuwa kuti, "Ah, koma VP aja mwina anatiyankhula." Nthawi zina munthu uja, he would be silent. He liked to be silent. He would think for a long time before he takes a decision. Ndi anthu amakhala akuyembekezera, "Atiyankhula liti? Apange decision?" What? Ndi ngati mmodzi woti anali nzawo, anthu nthawi zina amabwera kwa ine kuti, "Ah, ukauza bwana aja atiyankhule." Ndi nthawi ngati zimenezo ndimapita kwaza kuti, "Ah, koma anthu akuti mwayankhuletu." Ndi amaseka kuti, "Ah, ah, nthawi ikwana." Ndikumbuka one time I even kind of pressed him. I said, "No, now you have to do it." Still he didn't do. He was a master of timing. Amadziwa when to do what, amadziwa when to do what. Nthawi imene anabwera ku mtundu wa Malawi kuzafotokoza za agreement imene inalipo pakati pa chipani chawo cha UTM ndi MCP, tikupita ku chisankho cha 2022, 2020, before making that announcement anapanga mpon approach? Did you discuss anything before that press Before briefing? that press conference, I'd met him two, three times. We talked a few things, but that's a story for another day. Umu ndi mmene tikuchezera ndi Dr Matthews C Mtumbuka. Tipumire kaye pang'ono, tibwera za ubale wanu ndi malemu Dr Saulos Chilima, makamaka pa nkhani za ndale. Zoona. Ndimafuna tisanabwereko zama kwenikweni, pa nthawi ya misa. Ku St Patrick's munafotokozapo kuti imfa ya malemu Chilima yapweteka kwambiri, komanso mwina ntchito imene amagwira pakufunika achilima ena 100 kuti mwina afike pamene iwo anali. Do you see anyone ku Malawi kunoko kufikira pamene achilima anali, komanso mmene amaziperekera pa ntchito zawo mbali zonse, kuphatikiza pandale? Panopa palibe amene ndikumudziwa, palibe. Munthu uja tinkadziwa kuti ndi munthu wa amene ali ndi mphatso zambiri zapadera, tinkadziwa zimenezo, tinkadziwa. Koma chichokereni pakati pathu ndi pamene tadziwa zenizeni. Even ndipereka example ya kumpingo kwathu. Kumpingo kwathu kuja tinkadziwa, ndipo tinanena, limunena, nanena kuti munthu uyu tivutika kuti tikwanirise gap imene atasiye kumbali. Pali zinthu zina ankapanga pa parish paja za mwachetechete, ife sitinkadziwa. Timapita mu church muja, nthawi zonse kumakhala maluwa abwino, okongola, odula kwambiri. Nobody ask kuti akuchokera kuti maluwa awawa, osadziwa kuti kuyambira 2006 pamene anaka ndi 04 06 akubwera ku Lilongwe kuchokera ku Blantyre, amagula maluwa mchechi every week, sanauzepo aliyense. Amene amadziwa mwina anali ansembe okha. Ndipo pompano napanga misa ya memorial, Madam Mary Chilima ananena kuti iwonso sankadziwa, adziwa malemu atapita kuchoka pano. Ndi chisanzo mwa zisanzo zambiri zokuti munthu amapanga chilichonse chimene amapanga pa level ina. Ndiye kuti timpeze munthu ngamene, chachikulu nchokuti maganizidwe mmene amaganizira munthu uja, would think very creatively. Mukakhala ndi chiphinjo kapena problem, how he would solve it, oh no. Even when many would think now this is impossible, he will just go around it and bring a solution that looks very simple, yeah. So mukuona kuti palibe wachinyamata amene angatuluke, angakhale pandale pakadali pano to fill that gap? I think that when there's a gap, it always has to be filled, but it not be filled to the level of Saulos Chilima. Mumakambira napo nkhani za ndale mmene mwafotokozera m'mbuyomu. From where we stand, chipani cha UTM chimene amatsogolera anali anzanu malemu Dr Saulos Chilima, panopa chikuoneka kuti chagawikana. Mukuona kuti pali yankho la vuto lomwe lili mu UTM panopa? Ine ndikuona ngati sindikudziwa kuti tikuzanena kuti yagawanikana mwina, okay, pali anthu osiyanasiyana inu amene mukuona kuti zili bwinobwino? Kugawanikana it depends. Ndimafuna muyankhe kuti mukuona kuti zili bwinobwino ndithu ku chipani cha UTM? Chipani chilichonse chimakhala ndi mavuto, even za ku America, ku Republican, ku Democrat, kulikonse kumakhala mavuto. Koma manena kuti okay, mwina tigwise ntchito zimene manenazo kuti kugawanikana lo mavuto, solution ndiyo tani? Ine ndikuona ngati kuti mtsogoleri wachokapo mwansanga, even kubanja, bambo amwalira mwadzidzidzi, ndikuti banja lija singakhale chimodzimodzi, ligwedera kuti ah, amene atsogolera ndani, amene azipanga zinthu zindani? Ndi mwina ndichifukwa kuti mwina pali kugawanikana, koma yankho mmene ndikuonera ndilo kuti papezeke mtsogoleri amene anthu onse akumfuna muchipani muja, anthu onse akugwirizana naye, komanso akhale mtsogoleri woti anthu akhoza kumvera, mtsogoleri woti akhoza kupitirisa legacy ya Dr Saulos Klaus Chilima. I think akapezeka mtsogoleri ameneyo, ndikuti mavuto amene mukunenawo I think akhoza kuchepa. Mwina poyamba ndifunse motere: mukumvetsetsa bwinobwino zimene zikuchitika ku chipani cha UTM? Ndikuzisatira, ndikumva, ndikuzipanga study, ndikumaziyang'ana, pali Ndipo mukuzimvetsetsa? Ndimafuna pamenepo kuti mukuzimvetsetsa. Ndikuona ngati ndikuganiza kuti kodi alipo munthu amene amazimvetsetsa? Ndimene ndikuganiza kuti alipo amene amazimvetsetsa. Ine ndikunena no ku UTM. You are a doctor, you are a doctor. I don't think this is a tough question So for you to kuzimvetsetsa, kuzimvetsetsa. Ndi kaulendo. Listening, understanding ndi zinthu zosiyana. So mukuti mukuona, mukutsatira, koma ndimafuna kumvetsetsa. Are you able to understand what is happening in UTM? I think in a simple way, yes. Mukuzimvetsetsa ndithu. Panopa ndakumvetsetsani. Ndipo mukumvetsetsa zomwe zikuchitika kuchipani cha UTM. Yeah. Do you think UTM ili ndi tsogolo lowala atamwalira Dr Saulos Chilima, amene anali mtsogoleri wa chipani chimenechi? Ine ndikuona ngati kwambiri kwambiri, chifukwa kuti now I'm speaking like an observer. Take me as an observer, kuti zimene tikuona, mukati muone, muona kuti chipani chija, itachitika ngozi ija, anthu ambiri inakhuza kwambiri, aliyense, tonse Malawi. Ndi itakhuza, zimene ndikuona zokuti zapangisa kuti anthu mwina tikuzonenanso kuti Saulos uja, mzanga Saulos wakondedwa kwambiri. Atamwalira, ankangondatikali kwambiri munthu jana, ndi friends all over. Koma ine ndakumana ndi anthu kuti akumandiuza ineyo, kundipepesa maliro, akundiuza kuti munthu uja ine sindinkamudziwa, koma pano ndamudziwa. Olena kuti munthu uja ine sindinkamukonda, pano ndikutani? Ndikumukonda. So aina amati sympathy kaya, koma chichokereni cha Dr Chilima, anthu ayamba kuchikonda chipani kwambiri. Akale ena kuti anayamba mwina kubwera mbuyo, komanso ena anyuwani, chifukwa mukuonanso anthu ena akubwera kuchokera zipani zina kulowa mmene muja. Ndiye ndiona ngati chifukwa cha kuli chimene anthu ena amene akulowa chipani cha UTM. Alipo ambirimbiri. So you follow UTM too much? I don't know whether she said too much, koma I do follow. Kapena ndifunse chonchi kuti kodi Dr Mtumbuka, ndinu otsatira chipani chanji pakadali pano? Munati mbuyomu munajoyina chipani chakuti chakuti, koma chifukwa cha chakuti mwina sima. Panopa ndinu otsatira chipani chanji? Zachidziwikire kuti ndanena kuti Chilima akuyamba chipani cha UTM, ndine mmodzi wa anthu amene anandifunsa kuti ndifuna ndiyambe chipani, kuganiza bwanji? Ndipo sindinama kuti akundifunsa funso limeneli, ine ndimaganiza kuti munthu akayambe chipani lero, chipani chinyam, ndi ndimaona ngati kuti it's very difficult. Now munthu uja anagwirapo ntchito nthawi yayitali, ndinkamudziwa, ndimamudziwa, ndimadziwa kuti akati ndiyamba chipani, two things. Number one, ndikuti wakonzekera, mwina three. One, wakonzekera. Two, amakhala akuchiona chinthu sisi asanachipange. He had a gift to see the future, not as a prophet, koma as a leader, vision. Ndiye kuti wachiona chipani chija kuti in 3 years chili pakuti chakuti chakuti. Ndiye kena kamanena kuti koma kuti ndiyambe, I need zinthu zingapo. Ndiye ineyo ndinavomereza zifukwa zake ziwiri. Choyamba, ndimadziwa kuti mkuluyu akamati ndiyamba chakuti, ndiye kuti akudziwa ndipo chitheka, ndiye ndimadziwa. Komanso chachiwiri, ndimadziwa kuti oro ndidanena kuti sizitheka, apanga ndipo ndizapanga manyazi. Zitheka. Zitheka, zitheka. So my question now, ndinu otsatira chipani chanji? Mwangofika kungotiuza kuti mmene amayambitsa. What's your point? My point is Did you join right pamene amakuwuzani za chipanicho? Yes, for Koma sure. why have we not been seeing you ku UTM actively? So you see, Malawi kuno nkosangalatsa kwambiri, because ineyo uyu ndi nzanga akupanga kampeni daily, umayenda uko kunchewu, kuchitipa, kutiko, daily. Ndikumbukira nzathu wina ndinagwira ntchito muzi ku Airtel, sinditchula dzina, anya kuti anzathu apanga zimenezi, bwanji timsapote pena pake, mwina tipeze ndalama tikampase, komanso tipange. Komanso ine I thought as a friend I can just do contributions, komanso ndipeze njira zina. Ndiye nakafunsa kuti ndingauthandizeni bwanji, anandiuza. Komanso tsiku lina ndinazapita kuwauza kuti ndifuna ndipite nanu pa rally, ndimafuna kuti expression of support, komanso kuti ndione nzanga amapanga bwanji. Ndiye ndayendapo nawo kumangochi, kunchewu, ku Blantyre, malo osiyanasiyana. Nazendapo nawonso ku kampeni anapita ku Pamisonkhano ya ndale mmapezeka? Ndimapezeka. Mona anthu a UTM sinu mlendo ku Ndimapezeka. UTM. Ndimapezeka, koma musayiwale kuti ndanena kale kuti mabwana amapanga ndale munali ndi Mobisalira mwatero. Komano, Mwa ndimafuna ndidziwe kuti moti mwa anthu a style. UTM, sinu munthu wachilendo ku UTM we? Zimene zakhoza kuyankha iwo, koma ineyo chimene ndikunena chokuti ineyo ndapitamo ndithu ma rally muja ngati munthu, chifukwa vota, munthu kuti ukavote uyenera kuti ndale zija uzisatire. Uvota bwanji usanapite ukaona kuti zikhala bwanji? Mwafotokoza kuti muli ku Airtel munazafunsako kuti akupangeni mentor kuti tsiku lina lake nanunso muzakhale MD. Kumbali ya ndale, were you at any point kukambirana ndi Dr Chilima kuti inenso tsiku lina ndimafuna ndizakhale mtsogoleri wa chipani kapena president wa dziko, ndifuna muzindipanga mentor? No, koma mukudziwa kuti choyamba, zinthu ziwiri. Choyamba, mwanena kuti ku Airtel kuja nafunsa kuti ndipange mentor kuti ndikhale MD. Nzoona. In fact, ndisanafunse funso limenelo, ndikukumbukira 2 years before that anayamba kundi ayokha anandiuza kuti ndikufuna ndikuphunzitse kuti uzakhale MD, uzitere, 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 chifukwa munthu uja was very different. Ndochepa Amalawi kuti amakuza kuti ndikuphunzitse mmene ungakhale mpando ngati wanga. So kumene kuja nzoona. Ku mbali ya ndale sinakambiranepo za succession, koma mmene ndanenera, munthu uja amatiphunzitsa through instruction kuti akuuza mmene akupangira. Koma ine ndikuona ngati amene tinali close kwa Dr Saulos Klaus Chilima, amene anali ndi kufuna, umaphunzira kwambiri kuzera mu kuona mmene akupangira zinthu zawo, kuona mmene akuganizira, komanso by experience, chifukwa ineyo nthawi zina ndikapeza vuto lalikulu kwambiri, ndikaona kuti ndikulephera kulisolva, ndimazazifunsa kuti koma ndikudziwa kuti Saulos akanasolva imeneyi. Ndiye ndimazazifunsa kuti Saulos akanaganiza bwanji? Nthawi zina ndimatha kuganiza tsopano the Saulos style, ndiyo imaphweka tsopano. Zimachitika zimenezo. 2 months after his death, that is, mukumatha kumaganiza the Saulos style kapena? Even ali moyo. Ali moyo. Even ali moyo, nthawi zina pali ma example ena, ma motivational talk ndapekapo ma example angapo ndithu kuti ndimaona kuti this thing, the way I think, ndayesa ma scenario zonse zalephereka, ndi pano ndilowe mu SKC mode. Ndiyo mazalowa mu SKC mode ndikupeza yankho. Mwafotokoza kuti you have been a member of UTM kuyambira pamene Achilima ananena zokuti ndikuyambitsa chipani. Zoona. Ndizoona zimene zikuchitika ku chipani cha UTM pakadali pano? Atangomwalira Dr Saulos Chilima, tinaona chipani cha UTM chabwera poyera kuti tatuluka mu mgwirizano ndi chipani cha tatuluka mu mgwirizano wa Tonse. Was it at any time kapena inalipo nthawi ina yake Dr Saulos Chilima mukucheza kwanu, mukukambirana kwanu, anakambapo zotuluka mu mgwirizano wa Tonse? Zimenezo zatonse, bwanji ndisankhe limene? No, we would want to know kuti mufuna kukamba kuti it was a secret kapena kuti? No, ndalephera kuyankha. Izi zimene Mayeso munthu umalephera nthawi zina, umagonja kuti ndalephera. Apapa mwalephera? Apapa ndalephera. Kuti ansala mulibe kapena ndi nkhani imene mufuna kuyisunga kuti Ndalephera. ndiyachinsinsi? Ndalephera. Nthawi zina zimathandiza kuvomera kuti walephera. Apa ndalephera. Mayeso umalephera Kuti munthu. Funsoli ndilovuta kapena ansala mulibe? Funso ndilovuta. Koma ansala muli nayo? Ndalephera. Dr Chilima anakakhalapo zokuti alipo pakadali pano, mukuwadziwa kwanu, anakachita chisankho ichi chimene chachitika pakadali pano chotuluka mu mgwirizano wa Tonse lero? Dr Chilima ndi munthu woti anali ndi, ndaniyakalira, ndi mphatso zambiri zapadera. Mphatso imodzi imene inali yapadera ndiyokuti pakakhala chinthu, vuto kaya situation or issue, amapanga solve. Ikakhala ikulu kwambiri, nthawi zambiri solution yawo imakhala contrary to what many people think. Nthawi zambiri imakhala unique, ndipo ndinene kuti mwinanso amakhala ndi two three different ways of dealing with the issue. So I think that. Sitingathe kudziwa, palibe amene angathe kudziwa kuti akanapanga bwanji ndipo nthawi itiyo, chifukwa munthu uja panali zinthu ziwiri: chisankho chimene apanga, decision or choice, komanso the timing when he does it. Ndiye zimenezo kuti tidziwe kuti akanapanga chani komanso nthawi yanji, zovuta. Ali moyo anakambapo china chilichonse chotuluka mu mgwirizano wa Tonse? Funso limene landikanika. Ndinakufunsani m'mbuyomu zokuti nthawi ina yake anapangisapo press briefing kuti uwu ndi mgwirizano umene tinachita ndi chipani cha ndi mu mgwirizano wa Tonse. Tinagwirizana wina alamulireko zaka 5, wina zaka 5, ndipo anafotokoza kuti ngati wina akufuna kuyimitsa mgwirizano uwu, abwere poyera, tipitenso ku chisankho. Ndinakufunsani kuti asanachititse msonkhano umene uja munakumana? So from that time mpakana pa imfa yawo, mkati mwa ndimemo, anakambapo china chilichonse chotuluka mu So mgwirizano? Ndinene kuti choncho kuti ndakhala ndikumana nawo njira zambiri. Kumpingo timakumana kawiri kawiri, kunyumba ngati friend ndimapita nthawi zina, mwina nthawi zina ndiyitana, nthawi zina ndipita, apo ndi apo. Timakambana zinthu zambiri zambiri zosiyanasiyana, koma nkhani zokuti zingakhale sensitive sindingakambe zambiri chifukwa iwo palibe, chifukwa si bwino kuti ndipereke ndemanga pa nkhani yoti ndiyofunikanso iwonso ayikepo ndemanga. Amanena chifukwa kene mafunso ena ndikulephera kuyankha. Ndi zokuti ndikhoza kuyankha, ndimayankha, koma zokuti ndikudziwa kuti izizi nzofunika kuti nawo sayikepo Koma ndemanga, mansala sindingayankha. muli nawo? Ndibwerezenso, mansala muli nawo? Mafunso Koma amene you don't ndikulephera want to kuyankha. make it public Ndi here. amene ndikulephera kuyankha amenewo. Mansala muli nawo? Ilonso ndalephera kuyankha. Nde mulephera kuyankha ambiritu, Dr Mtumbuka, mulephera kuyankha Amene ndimatha ambiri. kuyankha ndiya ndayankha ambiriso, ndayankha ambiri, ndakulephera awiri okha. Kusiyana kwa philosophy ya political philosophy ya UTM ndi zipani zina ndikotani? Ine ndikuona ngati kusiyana kwakukulu nkokuti mukati muyang'ane muona kuti zipani zambiri zili ndi geographical amati base. Amanena kuti chipani ichi chili ndi base kwakuti, chipani chili ndi base kwakuti. Ndi UTM ija inapanga philosophy yokuti ndi chipani chokuti wina aliyense amene akuvomerezana ndi mfundo zawo amapezapo ngati ndiolandiridwa, amaona kuti ndiolandiridwa, kaya ndi Msilamu, kaya ndi Mkhristu, kaya ndi wa Pentecostal, kaya ndi wa Sinodi, kaya ndi wa kuNsanje, kaya ndi wa kuNtcheu, kaya ndi wakuChitipa, kaya ndi mzimayi, kaya ndi mzibambo, kaya ndi nyamata. So I think they defined very well on how ndi chipani chokuti chimalandirira aliyense ndipo aliyense feels at home. I think philosophy imene yokuti ankanena kuti mwina akankanena kuti funa Malawi okomera aliyense, I think he lived to that principle. On Tuesday leadership ya UTM inalengeza kuti ikhale kuchitisa msonkhano wake waukulu komanso kukasankha maudindo osiyanasiyana, convention pa Chingerezi, pa 17 November chaka chino, kukonzekera chisankho cha 2025. Mukayima nawo pa mpando uti? Panopa tamva kuti kuli convention, nina posachedwa pa ineyo ndikuganiza, ndikupanga consult anthu angapo andifunsa kuyambira kuchokera nthawi ija tinali ndi maliro. Anthu anabwera ena ma Facebook, ena inbox kumandifunsa. Ambiri amandifunsa kuti ndikayime nawo pa president. Ndinkakana kwambiri, ndipo ambiri akudziwanso ndinkakana kwambiri. Koma masabata 2 apitawo ndinayamba kuganiza kuti mwina ndichiganizire kuti mwina ndi chinthu choti mwina tikhoza kupanga. So pano ndikuganiza, ndikupanga consult, kwatsala pang'ono kuti ndipange decide kuti mu nkhani za ma IT timanena kuti go or no go, launch or no launch. Ndiye ndili pafupifupi ndithu kufika poti ndipange chisankho chimene chikuti kodi ndilowe nawo kapena ndisalowe nawo. Anthu amene amakufikirani ndi ati? Akuchipani, akubanja la Chilima, ndi ati amene amakufikirani? Akuchipani. Akuchipani. Koma magulu osiyanasiyana, yeah. Akumpingo ndi aku banja ayi, sanandifikire, koma akuchipani magulu osiyanasiyana. Ena amakambapo kuti mwina mukufuna kukapikisana nawo. Chisankhocho mwachipanga kale, ngakhale mwatiuza zoti simunapange, muli mkati mopanga. Chisankho mwachipanga kale kuti mukukapikisana nawo pa mpando wa president. Ya, amene adanena muja kuti pali magulu ambiri, magulu ena ndithu ali very convinced kuti akundifuna kuti ndikalowe nawo. Ndiye ndikuziwa kuti akuyankhula kuti akufunisisa ndithu kuti ndikalowe, koma mene ananena muja, ine ndikupanga consult, kwangotsala pang'ono kuti ndipange decision kuti ndikalowe kapena ndisakalowe nawo Pamene mukupanga chisankho, anthu amene akufikiraniwo, tudziwa kuti ku UTM kukhala ndithu ma issue atatu akuluakulu: kupeza mtsogoleri wa chipanichi, kupeza mtsogoleri amene akayimirire chipanichi ku chisankho cha 2025, komanso mwina akupanga chiganizo chochita migwirizano ndi zipani zina pamene tikupita ku chisankho cha 2025. Amene akupezaniwo makamaka akufuna kuti inu mugwire ntchito iti? Panopa amene akubwera kwa ine akufuna ntchito yokuti ndisogolere chipani ndikukakhala pa ballot ngati mtsogoleri wa chipani kuti chipani chilowe boma, zimene akunena. Pa ballot? Yes. Nkhani yofunikira kwambiri, meaning kuti chipani cha UTM chikuganizira ndithu zozakhala pa ballot, osati kupanga ride pa chipani china. Amene akubwera kwa ine zimene akundiuza, yes, yeah. Zimene ndikuzani zimenezo kuti UTM ikalowa ballot mmene inapanga 2019. Ikufunanso kuchita zomwezo? 2025? Yes. Inu ndiokonzeka kuzakhala pa ballot ngati mtsogoleri wa dziko 2025? Zimene ndikuganizira kuti ndipange consult, ndikupanga consult ambirimbiri. Mwina inunso kunyumba tizafika mwina kupanga ndi consult kuti mukuona bwanji, koma ndikupanga ndi consult pompano, ndipanga chisankho chimene. Pa inu mukakhala ngati Dr Matthews C Mtumbuka, munalowa klasi kuja, munatenga PhD, komanso mwati munalowa mu university ya ku dziko tsopano. Life, eh. Mukaziona, mukuziona zokuti you are fit to contest as a president of this country and to lead Malawians? Constitution imanena kuti amene ayenera kukhala mtsogoleri wa dziko ayenera kukhala nzika ya Malawi, ndipo osachepera zaka 35, ndipo azikhala kuti ali ndi rekodi yabwino, chani, zambirimbiri. Ndi zimenezo, I am fit. Komanso mwina ndiyankhe motere, ndiyankhe kuti amene akundifikira akundiuza kuti kumene ndayendako ngati mtsogoleri zinthu zakhala zikuyenda, ndipo akuona kuti ineyo ndi munthu kuti ndikagwira chinthu zimatheka. Chinombo. Chinombo, izoona chinombo kuti chimachedwa kuganiza, koma chikanyamuka kuti chikatenge nkhuku ija chimanyamula. Ndiye in short, nditati ndaganiza kuti ndikufuna kupanga zimenezo, ndi zaka 46, ndapanga zambiri. Was coming soul searching yourself, mukuziona kuti yes, I can do this? Capability, yes. Capability, yes, without doubt. Ku UTM kuli mawu okuti osaopa, osafoka, osatopa. What is your unpacking of maganizo amenewa kuti osaopa, osatopa, osafoka? Ine ndikuona kuti tiyambe ndi osaopa. Kuti munthu ukhale successful, apa ndiye tibweranso ku motivational talk pang'ono, chifukwa kuti munthu ukhale kuti uchite bwino, successful, umayenera kuti ukhale confident, ukhale osaopa, ukhale ngati chinombo chija sichiopa chikanyamuka. Uyenera kukhala ndithu munthu wokuti umazidalira, you believe in yourself, you need self confidence. Ndiye ndikuona kuti UTM slogan manager ikutithandiza kuti Amalawi ife, kandi a UTM kasi a UTM, koma tizikhala ndithu anthu oti timazidalira, komanso tili ndi self confidence kuti zitheka bwanji, zitheka basi, chifukwa Malawi uyu wakhala pa umphawi nthawi yayitali kwambiri. Kuti uchose mu umphawi, aliyense ayenera ndithu kukhala munthu woti akukhulupirira kuti nzotheka, tisaope. Ndiye kusatopa ndi nkhaniso pano ya kulimbikira. Kuti tisatope. Tikati tatopa, ndi pamene sopano tiziyambanso, chifukwa ine ndimaona ngati ya Malawi sitilimbikira kwambiri. Alipo olimbikira ochepa, ndi ochepa. Alipo amalimbikira zoona, koma ambiri salimbikira, chifukwa kuti mukati muone Oh, mwati Amalawi alipo olimbikira ndi ochepa? Ine ndimaona choncho, chifukwa Amene akutionera pano atha kugwirizana nanu zimene mukufotokozazi, Dr Mtumbuka. Sindikudziwa, koma mungati mpite kumudzi kuja, ine nakhalapo ku Rwanda chaka chimodzi ndi Airtel. Ku Rwanda kulibe nyumba ya udzu kumwamba, zonse zamalata. Ndikutha kuona kuti m'midzi muja titathandiza anthu kuti aliyense azilimbikira, azigwira ntchito bwino, nyumba zonse zikhoza kukhala zamalata. Zotheka, zotheka ndithu. Ndiye chifukwa kuti osatopa, ndiye ndikuwauza Amalawi anzanga kuti osatopa. Ngati muli mwina mulibe njinga, mukalimbikira, musiye kutopa, mugula njinga chaka chamawa. Zimene ndikunena tanthauzo lake ndimene ndikuziwa kuti ena akhoza kuitembenuza nkhaniyo. Munthu wakumuzi akuwuzani kuti ife timalimbikira ndipo timalima, koma tikapita pa msika mbewu zathu akutigula mokuba. Tikapita m'mashopu, malata amene mukunenawa mtengo wake ndi waukulu kwambiri, misonkho akutidula yochuluka. Zonsezi zizikutipangitsa kuti tikhalebe pamene tili paja. Zoona, koma mukafunsa wina woti wagula njinga, akuzani kuti mmene analimira chaka chatha zamuyendera, mavuto awo alipo, koma analimbikira kwambiri, ndiye anapeza njinga ija. So nzoona, ndiye kusafowoka, ndiye kuti tikayamba ndime kuti tayamba kulimbikira, sitifowoka, tizigwira nthawi same level, consistent, tisafowoke, tisafowoke. Ndiye kuti tizipitiza level yomwe ija. Basically zinthu zitatu zikuthandiza chinthu chimodzi, kuti Amalawi tizikhala anthu oti tikakhala ndi masomphenya, tigwire chimodzi chimene tagwiracho, tisachisiye mpaka chitheke. Basically samalaki ndimeneyo: tigwire chimodzi chimene tagwiracho, tilimbikire mpaka chitheke basi, sitisiya. Mwati mudakapangabe chiganizo pa zoyima ku convention ya UTM ngati mtsogoleri? Zoona. Pamene tikukamba pano kuli mphekesera kunjaku kuti pali anthu ambiri amene akufuna udindo wa mtsogoleri ku chipani cha UTM. Zoona. Komanso kuli kale mtsogoleri pakadali pano, Dr Michael Usi, amene anakhala mtsogoleri chifukwa cha ku imfa ya Dr Saulos Chilima. Kuli Akabambe kumeneko, kukumvekanso ena mayina ena amene akubwera, sindingatchule pano. Komanso kuli ena amene anthu akhala akuwaona kale ku UTM uko ngati mamembala, akufunanso mpando omwewo. Do you think kuti inuyo mutha kukapambana ndi kukapanga defeat anthu onsewa amene ndatchula pa? Ineyo ndikapanga chisankho, output ikhala zinthu ziwiri. Mwina ndinena kuti sindiyima nawo, ndikuti ndipitiza moyo wanga mmene ulili panopa, kuyendetsa mabizinesi anga amene ndikupangira ma motivational talk ndi zina zotero. Ndikapanga chisankho kuti ndikapikisana nawo, ndikuti pamenepo ndikhala ndi plan yokuti ndikawine basi. Mukumbukira nkati Mukawine basi? Yes, ndikuti ndipanga plan, timati strategic plan, ndikuti ndipanga plan yowina, ndi zimene ndipange. Moti tikangomva kuti apanga chisankho, tingodziwa zoti akukawina? Ndikuti mudziwe kuti apapa mwakwera yopopa. Akukawina basi? Yeah. Mutasankhidwa kukhala mtsogoleri wa chipani cha UTM, tinakambapo kumbuyomu kuti kukoneka kuti kuli kugawikana, ena akupanga zauku, ena akuti akupanga zauku, akumanena kuti ena akupanga za makandulo, ena akupanga za Dr Usi, ena akupanga zina, makampu atatu. Mutapita ngati mtsogoleri ndikukapezeka zokuti mwawina convention, mutha kukwanitsa ngati Dr Matthews C Mtumbuka, amene anali mzawo wa Dr Saulos Chilima, kubweretsa anthu onsewa pamodzi? Ine chimene ndikuona nchokuti ndanena choyamba kuti chipani chilichonse chimakhala ndi mavuto, chimadusa nzambiri. Apapa zatigwira, palibe amene ankaganiza kuti mtsogoleri wa UTM atisiya nthawi ino. Chimene ndikuganiza chokuti kaya ndipita kukapanga nawo compete kapena ayi, olo tingoyesa kuti tiyese kuti ndatenga chisankho choti sindikapanga nawo mpikisano, ndikuti amene apange mpikisanowo akamaliza convention ija, pakhala mtsogoleri mmodzi. Amene alephera olo amene sanasankhidwe ayenera kugwira limodzi ndi nzawo uja kuti chipani chikhale chimodzi. Ine ndimaona ngati munthu amene ali professional ayenera kupanga choncho. Chifukwa chake wina akawina. Uja ayenera kupanga acceptance speech. Amene sanasankhidwe ayenera kukapanga congratulate kuti well done, we support you. I think zikatero ndikuti vuto ilili silingakhalepo. So ineyo, whether Mtumbuka apita kaya sapita, koma formula yake ndi imeneyi. Formula ndiyokuti amene sanasankhidwe ayenera kugwira ntchito limodzi ndi osankhidwayo, ndikuti zonsezi zikhala bwino. Funso lomaliza lotsekera programu yathuyi: akadaulo ambiri pa nkhani za ndale akumakamba kuti omwe amatsatira chipani cha UTM anali ngati ophunzira a Yesu, kuti amatsatira chipani chimenechi chifukwa cha Chilima. Mugwirizana ndi zimenezi? Ine ndikuona ngati kuti Kuti Yesu apita, basi, nkhosa zonse zabalalika, aliyense kwawo kwawo. Ndifuna ndiyankhe. So koma mukati muone, tiyambire za Yesu zomwezo, kuti ophunzira aja amasatira Ambuye Yesu Khristu. Ambuye Yesu Khristu atamwalira, ku Chikhristu sikuti anamwalira Ambuye. Ambuye anachoka moyo wathu wapansiwu ndikupita moyo wa uzimu kumene ali ndi mphamvu kwambiri. Ndi ophunzira aja anaoneka ngati abalalika, koma kuzera mzimu, mphamvu ya Mzimu Woyera, anthu aja anabwera pakamodzi, ndipo ndi mphamvu ya Mzimu Woyera ija anasanduka tsopano amphamvu kwambiri, ndipo mpingo uja unapitirira kupita kusogolo kwambiri. Ine ndikuona ngati chimodzimodzi ku UTM, ngati tikuzera mu example imeneyo, kuti anthu amasatira Chilima ku UTM, zoona. Achilima aja sikuti amwalira, chifukwa apapa tikupanga za Baibulo. Achilima aja angosintha kuchoka mu moyo umene timaona nawu kupita moyo wa uzimu, ndi moyo wa uzimu kuja ali ndi mphamvu kwambiri, akugwirabe ntchito ndi anthu aku UTM aja. Ndi kuti anthu awa panopa tsopano ndi pamene agwire ntchito yopsa kwambiri, chifukwa Achilima aja panopa ali ndi mphamvu yayikulu, ali momo mu uzimu. Ndi kuti chimodzimodzi imene Ambuye Yesu amasogolerabe mpingo uja ku uzimu, Achilima aja akusogolerabe chipanichi ku uzimu. Ndi kuti panopa, chifukwa munatifunsa nthawi ija kuti mukuona ngati chipani chipita patsogolo, nati inde, chipita patsogolo kwambiri, chifukwa Achilima aja akusogolerabe ku uzimu. Ndikuthokozeni kwambiri, Dr Matthews C Mtumbuka, chifukwa chotipatsa nthawi kuti titha kucheza nanu mu program imene ya Zodiak Exclusive. Tikufunireni zabwino zonse. Pamapeto pa programu imeneyi ya interview yapakati pa Leya Malekano komanso ndi olemekezeka amenewa a Dr Matthews Mtumbuka, mwamva amene iwo alankhulira makamaka mfundo zawo pa umoyo wawo komanso nkhani yokhuzana chipani komanso ubale umene ulipo pakati pa iwo ndi olemekezeka amene anangotisiya chapompano, Dr Saulos Chilima. Nde ino amene mumatitsatira pa channel chimenechi cha Dziwe Online TV, tapangani comment, kupanga like ndi kupanga share post imeneyi. Zikomo kwambiri kwina kulikonse komwe inu muli.